¿Y dejarme hecho un monstruo como tus creaciones? Es cuestión de perspectiva. 5, 4, Me alegro de ver por el emperador. Dos, Por el emperador. 1. Comienza el ataque. Capturad el objetivo A. Acabemos con esto. Yo me quedaría en el suelo. Haced paso. Está en mis manos. Control de zona. Desorganizadlo. Maldición. ¡El sol se alza! El enemigo quiere batalla. Soy como el viento. Os estáis desmoronando. Cañón de riel potenciado y listo para disparar. No tan deprisa. Justo en el blanco. Cañón de riel cargado. Gracias. Maldición. Cañón de riel potenciado y listo para disparar. Precisión y control.
Luego voy a necesitar unos apaños. Resultado de un diseño eficiente. Potencia de fuego máxima. Bien. Gracias. Esto acaba ahora. ¿Quién va ahora? Recargando. No tanto. Estoy en deuda contigo. No me gustan los contratiempos. Esquiva esto. ¿Creías que te iba a fallar? Os estáis desmoronando. Asesinato. Acabaré con ellos. Suerte la próxima vez. Te brindaré un escudo. ¡Cuidado aquí! Cañón de riel potenciado y listo para ¡Estoy a tope! Enemigos neutralizados. Victoria. Jugada destacada.